Morjes aula, et es goot, junt hia vondoag to seenen. Un ekj stal mie väa, daut some von junt, waut hia sent, han veleicht jereist, hia han jereist. Un de äwaje, waut hia tus wonen, wie han dan veleicht aul veleicht met reisen, ooda wie sent tus jebläwen, nä? Wie bleewen dit Joa hia tus. Väle Joaren, wua wie jeweenlich uk reisen, äwa dise Tiet, toom Famielje seenen un met Famieljes toopkomen. Un mie jeit dise Tiet von Joa scheen. Eenjemol kaun et noch drock woaren, oba et es eene Tiet, wua wie, daut gaunze Launt sajcht ons, wie sellen dankboa sennen, wie sellen Dinja finjen toom dankboa fa sennen. Un wie han de Thanksgiving Meals, wua wie dan väl toopkomen un äten, celebrating, un toom seenen, wiesen, daut wie dankboa sent. Un mie jeit et uk scheen, met Frind un Famielje toop to sennen un soo Dinja toop doonen. Soo, daut es eene scheene Tiet. Väaje Sindach, daut well ekj hia räden, un räd von, hee wia dankboa fa second chances, toom eene tweede Chance han. Un wie sent sea goode Bootschoft. Un soo, ekj sie uk sea dankboa fa daut. Un ekj sie uk dankboa, daut Nature, onse Welt, de Ieed, waut Gott jemoakt haft, doa sent uk veschiedne Seasons, nich? Wie han Somma, wie han Winta, wie han Hoafst un soo wieda. Soo dan daut ons Läwen een bät oppchangen un dan doo wie een bät aula oppmoaksom sennen aun waut aungonen deit rom ons. Vondoag dän Dach kjenn wie reisen, wiet un bosich. Wie kjennen Famielje han en aundre Welt, un wie kjennen doa han fleajen, ooda wie kjennen met Schepp doa han. Wua emma ons daut jankat, meist kjenn wie ons väastalen. Un ekj jleew, wie ons woaren noch aula denkjen, daut wie nich soo lang trigj, wua daut opp eemol haustich de Welt met to stonen kjeem. Un wie kunnen nich soo wieda reisen, aus wie wudden jlikjen. Oba doa wia eene Tiet, en Jesus siene Tiet, wan Jesus hia opp Ieed wia, reisen sach väl aundasch. Dee kunnen nich bloos en eene Koa nenkrupen un aunrieden un foaren, ooda een Plane Ticket kjeepen un wajchfleajen. Daut meent, du haudst een Buda un du kunst met een Buda metrieden, ooda du jinjst to Foot. Un daut es woo reisen to dee Tiet deed. Un de Jeschicht, waut wie vondoag woaren kjikjen, daut passieet, wan Jesus reisen deed. Un Jesus, hee reist von Galiläa to Jerusalem. Un Jerusalem es, wua sien Enj wudd komen, wua hee wudd sien Läwen hanjäwen, soo aus wie hia sinjen deeden, daut Jesus jeef sien Läwen fa ons un fa onse Sind, daut wie kunnen eewjet Läwen han un onse Sind vejäwen. Daut hee onse Sind wudd vejäwen derch daut. Un daut es, wua Jesus doa reisen deed von de Staut. Un väl denkjen wie doaraun, wie läsen derch de Bibel un wie seenen de Jeschicht, oba daut wia eene gaunze Reis. Un Lukas deed eene sea feine Oabeit doafäa. Un Lukas, doa fangt hee aun en Kapitel 9, Varsch 51, von doa fangt hee aun, von wua Jesus siene Reis moaken deed von Galiläa, un dan jeit hee gaunz derch Samaria un dan soo wieda no Jerusalem. Un daut es, wua hee dan nom Kjriez jeit un storf. Un dan steit wada opp, soo aus wie weeten, de Jeschicht jeit. Un daut es onse Jeschicht, waut wie vondoag wellen kjikjen, daut es en Lukas Kapitel 17. Daut fangt aun Varsch 11. Un dit es, waut Jesus bejäajent, daut es, hee opp siene Reis aum Wajch es. Un doa woa wie een bät no nenkjikjen un seenen, woo wie kjennen lieren dankboa sennen. Soo aus Jesus well han, wie sellen dankboa sennen. Un een Dinkj met eene Reis toom foaren, ekj hab een Frint un hee deed mie väl denkjen aul, oba hee sajcht, the journey, opp Enjlisch sajen wie the journey, ooda de Reis doahan, daut es krakjt soo wichtich aus wua du hanfoaren woascht. Un daut lot scheen gonen aum Wajch doahan, nich? Väl, wie wellen wua han un wie wellen doa sennen, soo dan de Reis doahan jeit goa soo scheen, wäajen wie kjikjen bloos wieda wajch, wie wellen aul doa sennen, wie luren, daut wie aul woaren doa sennen. Oba de Reis es Poat von doahan komen. Daut, especially en ons christeljet Läwen, es soo, wie wellen nom Himmel, nich? Un väle von ons, un hopefully aule von ons, kjikjen wieda wajch nom Himmel. Oba daut es eene Reis doahan. Daut es eene Reis, waut Jesus met ons toop nämen deed, doahan no ons eejnet Läwen un to dän Himmel komen. En dee Tiet, waut wie hia aul opp de Ieed noch läwen, oba daut, de Reis kaun uk meaningful sennen, wieetvoll sennen, un daut es aula Poat von daut. Wie kjennen nich bloos von eent no daut aundre gonen, daut es Poat von de Reis. Un daut es, waut Wie seenen, especially en de Bibeltiet, daut doa väl jeit aun met de Reisen. De Israeliten, wan dee ut Egypt rutkjeemen, dee wieren aun eene lange Reis, bat dee bie äa Promised Land kjeemen, bat daut Launt, waut Gott an vesproaken haud, nich? Daut wia 40 Joa, waut an daut dieren doa to reisen. Un daut es kind of, daut es dise Tiet, waut wie nu bennen sent. Wie kjennen veleicht mea metfeelen, woo Reisen kaun sennen. Un jeft ons veleicht een kjlien bät een Bilt to dee Tiet, woo daut een bät aundasch wia. Oba some von junt hia bennen, wie sent veleicht, woaren veleicht noch met Piet un Boa, stal mie väa, veleicht noch met Piet un Boa jereist sent. So, jie woaren veleicht noch met weeten, daut Reisen noch mol een bät sachta jeit un daut nich emma soo bosich. Wie wellen aules soo bosich han, dise Doag. So, wan jie de Bibels han, well wie mol opmoaken. Lukas Kapitel 17, Varsch 11 un 19. Un ekj woa daut hia äwaläsen un dan woa wie doa derchgonen un seenen, waut wie lieren kjennen von Gott sien Wuat vondoag zemorjes. So, dit es Gott sien Wuat. Ekj woa daut opp Enjlisch läsen. Daut sajcht soo dit: While traveling to Jerusalem, he passed between Samaria and Galilee. As he entered a village, 10 men with serious skin disease met him. They stood at a distance and raised their voices, saying, "Jesus, Master, have mercy on us." When he saw them, he told them, "Go and show yourself to the priests." And while they were going, they were healed. But one of them, seeing that he was healed, returned and with a loud voice gave glory to God. He fell face down at his feet, thanking him. He was a Samaritan. Then Jesus said, "Where are not," excuse me. Then Jesus said, "Were not 10 cleansed? Where are the nine? Didn't any return to give glory to God except this foreigner?" And then he told him, "Get up and go on your way. Your faith has made you well." Un wie sent veleicht aula, ekj jleew, aula bekaunt met dise Jeschicht, oba emma wada, wan wie daut äwakjikjen, daut es oppfaulent, soo aus daut utfaulen deit. Un wie kjennen hia seenen, waut Jesus deit huach aunhäwen von dise Jeschicht, waut hia passieren deit, un daut es, waut wie wellen vondoag nu kjikjen. So, soo aus Reisen doonen, soo aus ekj ieescht aul säd, daut Jesus, hee reist un hee jinkj met siene Jinja toop, un doa sent veleicht noch väle metjekomen, waut doa bloos von nieschierich metgonen deeden. Oba dee jinkj to Foot un see jinkj von de Staut bat de näakjste Staut, bat de näakjste Staut. Un dan doa wieren Villages, kjliene Darpa, wua Jesus wudd derchkomen. Un daut es, wua wie väle von dise Jeschichten han, wua Menschen jeheelt worden. Wan Menschen no Jesus kjeemen un Jesus deed an entwäda heelen, ooda hee jeef an no waut see froagen deeden. Un soo jeit daut wieda, soo väl von Jesus sien Läwen, waut wie en de Bibel han, waut wie seenen kjennen, daut es von hee aum Wajch wia, un especially aus hee aum Wajch wia no een Kjriez. Daut es, wua hee väl von siene Woakjen deed. So hia, soo aus hee no een kjlienet Darp aunkjemt, un sajcht daut, doa wieren 10 Mana, dee trafen am. Un daut sajcht, daut dee hauden eene skin disease, sajcht mien translation, and some translation, dee sajen, dee haben a leprosy. Ekj jleew, wie sent veleicht aula bekaunt met daut. Daut es eene sea groote Krankheit. Oba daut es eene Krankheit, waut aunfangen deed met aun de Hut. Un dise Mana, dee wieren doa. So, wan wie no daut Oole Tastament kjikjen doonen, un dan, doa kjenn wie seenen, waut de Jesazen wieren fa ons dit, un especially en Leviticus. Un doa wia eene gaunze lange Rezept, woo dee sullen, mank de Israeliten, wan dee doa toop wonen, aus eene Grupp, woo dee sullen ons dit behaundlen, wan somebody de Krankheit kjrieech. Daut wia eene sea oaje Krankheit. Un dee kunnen von een Mensch no een aundren Mensch äwaschlapen. Un soo, soo schwind een Mensch any spots haud, ooda kjliene Vekjlieren haud aun äare Skin, dan musten see no een Priesta gonen. Dän Priesta daut wiesen, un de Priesta wudd dan no kjikjen, dan wudd de Priesta sajen, aus de Mensch rein wia, ooda nich rein wia, ooda aus de Krankheit wudd äwaschlapen ooda nich. So, dee musten dan kind of utjeschloten sennen, rut von de Darp rut. Dee musten buta em Darp wonen, auleen. Dee kunnen nich met Menschen toopkomen. Un wan de Menschen dicht bie an kjeemen, dan sullen see lud brellen, daut see wieren nich rein. Un de Krankheit wia soo sea oajch, daut Menschen nich sea leicht derchmuaken. Daut wia meist emma, wan du de Norecht kjrichst von dän Priesta, daut du best nich rein, daut wia dan meist vesecha, meent daut doot. Dee wudden nich Darp rut un dee wudden noch mau bliewen. Oba doa wia een gaunzet Rezept, see kunnen emma trigjkomen, wesse Tiet, waut de Priesta doa wudd nu seenen, toom seenen, woo oajch daut wia, ooda aus daut wajchjinkj ooda nich wajchjinkj, daut es een langet Rezept fa daut. Oba daut kaun, daut jeft ons bloos een bät een Bilt, waut dise Mana wieren. Soo, dise Mana, dee wieren buten, un see haben sikj veleicht uk aul väajenomen, daut see wudden stoawen. See haben dise Krankheit. Un foaken wudden doa veleicht bloos een Mensch auleen sennen, oba hia de Kranke, dee waut de leprosy hauden, dee haben sikj toopjestonen, dee sent toop. Un wie lieren uk, daut een von dise Mana, waut wie läsen deeden, daut es een Samarita, un de aundre wieren Juden. Soo nu opp eemol hastich moakt daut uk mau een Unjascheet, nich? Juden un de Samaritas, dee hauden nuscht toop to dee Tiet. Dee wudden kjeene Jemeenschoft toop haben, dee kunnen nich toop sennen. Dee wieren twee veschiedne Raussen Menschen, dee deeden nuscht toop, oba nu, see haben dee Krankheit, nu sent see toop, because daut es de eensje Jemeenschoft, waut see haben. Un ekj notice et fuaz, daut sajcht ons, daut see bleewen eensje auf, wiels Jesus aunkomen deed. Soo Jesus kjemt nu en daut Darp nenn un see gonen un trafen Jesus, oba see doonen, wie een poa Joa trigj, dan räd wie von social distancing. Waut wie mau soo, soo. Deswäajen waut de Rejierunk ons säd, daut wie sullen doonen, nich? Soo, soo wajchbliewen. Woo von distance dee wudden jehaut haben, weet ekj nich, oba dee hauden uk social distancing. See musten wajchbliewen. Un see roopen ut no Jesus. Un de Froag, waut ekj mie dan stalen doo, wan ons dis Tekst äwagonen deit, es, wuarom jinkj Jesus hia verbie? Wist Jesus daut, daut dise Kranke hia Gruppen toop wieren? Haft hee dee aul jeseenen verhäa? Waut wudd een jeweenelja Mensch doonen, wan en dise Tiet? Waut wudd hee doonen dee Tiet? Du wurscht wiet romgonen, because du wust nuscht met de Menschen to doonen haben. Du wust nich, wäajen soo sea wichtich daut wia to dee Tiet, om daut see wudden rein bliewen, wäajen daut, un see daut nich wudden aufschlapen, see wudden wiet aufbliewen von de Menschen. Oba Jesus, daut sajcht ons hia nich, daut Jesus doa wiet romjinkj. Oba ekj stal mie väa, wan eena daut Jesus sien, wan hee kjikjt, daut hee sikj behaundlen deed met de Menschen un de kranke Menschen, waut hee bejäajent deed, en aul de Gospels, dan stal ekj mie väa, daut Jesus, dee woat nich sennen met Fliet romjegonen. Wäajen Jesus wia nich angst wäajen daut. Jesus wia aus de Meista äwa aul daut, hee wudd am bloos, veleicht es hee doa noch even entjäajen jegonen, wudd ekj mie meist kjennen väastalen. Un en Varsch 13 sajcht daut, dan brellen see ut no am un sajen see: "Jesus, Meista, have mercy on us. Hab Jnod aun ons." Daut sajcht hia nich no waut see froagen, daut sajcht nich, see froagen, jeheelt sennen, ooda, oba wie kjennen ons väastalen, daut es waut see meenen met daut, nich? Poa Sindach trigj haud ekj de Bootschoft aun, woo Gott ons Jnod jäwen deit un woo dankboa ekj doafäa sie un wie sellen doafäa sennen, daut Jesus ons emma wada Jnod jäwen deit. Siene Jnod es rein, es nie, jieda Dach. Un daut es waut see hia deeden. See froagen Jesus: "Hab Jnod aun ons." Waut kjanen see von Jesus? Wuarom wudden see nich opp eemol hastich, doa kjemt dise Grupp Menschen, waut reisen doonen. See haben veleicht waut jehieet von Jesus, oba dan wunda ekj, waut weeten see von Jesus? Wuarom roopen see ut no am un sajen: "Have mercy on us"? See woaren something jewist haben, something veleicht wua jehieet haben. Un een Dinkj, waut dise Menschen, dise 10 Mana, waut dee aula hauden, es, dee fäld somebody, waut an wudd heelen. See kunnen sikj nich selfst halpen. De Priesta kunn an nich halpen. Aules, waut de Priesta kunn doonen, es, hee kunn kjikjen. Un hee kunn sajen: "Du best rein ooda nich rein." Oba de Priesta kunn an nich halpen. Dise Mana wieren hopeless, dee hauden nuscht. Dee hauden kjeene, kaust die väastalen, kjeene Hopninj haben. Un daut dichtste bie, waut wie vondoag dän Dach veleicht haben, wie haben, ekj sie dankboa doafäa, daut wie met dise Krankheit nich soo riew met omgonen doonen hia en dise Welt, waut wie nu läwen doonen. Oba wie haben Kjräft, waut dise Doag veleicht noch soo es, daut schaufen daut nich. Wie kjrieen dee Jnod soms eenjemol. Un eenjemol, wan Menschen dee kjrieen, wan dee dee Jnod kjrieen, daut see Kjräft haben, daut meent meist, wie kjennen die nich halpen, nich? Wan Dokta ieescht sajen, daut ekj kaun die nich halpen, dan es hopeless. Waut woascht doonen, nich? Läwen woat nich äwa sennen. Daut, soo stal ekj mie väa, daut es waut dise Mana hia han de Norecht jekjräajen. Un daut es eene schwoare Tiet toom bennen sennen. Soo dee, opp Enjlisch saj ekj, dee sent depend, wudd ekj sajen, dependent sennen. Wie sent aufhenjich. See sent aufhenjich aun somebody buta an, waut an kaun halpen. An fält somebody, waut an kaun heelen un an kaun halpen. Un kjikj mol, woo Jesus auntwuaden deed. See froagen: "Hab Jnod aun ons." Un Jesus sajcht daut, hee kjikjt no an un hee säd: "Got, wiest junt selfst no däm Priesta." Un daut sajcht, soo aus see gonen deeden, wäajens see gonen deeden, waut passieed dan? Heilunk. See kjrieejen gaunz jeheelt, äa Kjarpa wort jeheelt. Dit es een sea, sea grootet, wundaboaret Dinkj. Dit es something, waut nich passieren deed to dee Tiet. Dee kunnen noch mol, de skin disease wudd veleicht noch mol wajchgonen, ooda bäta woaren, ooda veleicht stonen bliewen, oba nich, daut et nu opp eemol haustich bloos gaunz jeheelt wia, soo aus dit. Un Jesus deed daut fa an. See fruagen Jesus no Help. Un Jesus sajcht: "Got." Un soo aus see gonen deeden, soo see deeden äa Gloowen nämen. Soo see hauden aule 10, hauden jenuach Gloowen toom gonen. De Staup nämen un aunfangen to gonen, 'cause see wieren noch nich rein, oba see horchten Jesus. See deeden, waut Jesus säd, deeden, waut see sullen doonen, see sullen gonen un wiesen no däm Priesta. Un en Kapitel 5 hab wie eene Jeschicht, wua doa een Maun wia, waut uk dise Krankheit haud, un to däm sajcht Jesus, daut hee sull sikj gonen to däm Priesta wiesen, soo aus Moses an jesajcht haud. Un hia es krakjt soo, waut hee hia deed. Hee sajcht, see sullen sikj gonen no däm Priesta wiesen. Un dee han kjrieen no waut see jefroacht han. Jesus jeft an daut. Heilunk. Gaunz. Waut de Priesta nich kunn doonen, Jesus deed nu. Waut de Doktasch, waut emma dee wudden haben fa Doktasch to dee Tiet jehaut, nich kunn doonen an fa an, Jesus deed et. Waut see nich kunn selfst doonen fa an, Jesus deed daut fa an. Un en Matäus Kapitel 8 hab wie noch eene Jeschicht, un daut sajcht es dit: "And behold, a leper came to him and knelt before him, saying, 'Lord, if you will, you can make me clean.' And Jesus stretched out his hand and touched him, saying, 'I will be clean.' And immediately his leprosy was cleansed." Un wan eena dit läsen deit, un wan eena haft daut Oole Tastament jeläst, un woo sea dee nich sullen de Menschen aunschieren, ooda dicht biekomen, dan es dit een grootet Wunda, wuarom Jesus jeit un hee schieet de Menschen aun. Jesus wia nich angst, toom onrein woaren derch dit. Un daut een Schriewa daut säd, daut Jesus siene Reinichkjeit, Jesus es soo rein un soo heilich, daut sien Reinheit un Heilheit, wan hee deit Menschen aunschieren, daut es contagious. Krakjt soo aus Krankheiten contagious sent, nich? Wan somebody krank es un een Deel Feeba haft, un wan wie noch mol met aundre Menschen oppkomen, daut deit bloos äwaschlapen. Dan kjricht de aundra daut uk. Un de Schriewa säd, un ekj jleich daut see daut sajen, daut Jesus sien Reinheit, daut es soo äwaschlapent, wan hee kjemt somebody aunschieren, dee woaren bloos rein. Un dee woaren jereinicht von am. Daut es woo hee es. Soo Jesus es äwa aul dit, waut en de Welt es, waut es nenjekomen derch Sind. Un Jesus deit rein moaken. Soo Jesus, dee haft kjeen Trubbel, dee waut doa sent rutjesat un to Sied jeschmäten, met soo to sajen, wua de Menschen, wua kjeen Mensch well nuscht met to doonen haben. Jesus haft kjeene Angst fa daut. Jesus jeit doa gaunz mank un hee jeft Heilunk un hee jeft nieet Läwen. Un daut es waut Jesus deit un daut es wäa hee es. Soo wia daut, dee haben daut aule 10 jekjräajen, waut see froagen deeden. See roopen toop ut no Gott, see kjrieen daut aule, jieda, waut see nu froagen deeden. Un dan Varsch 15 sajcht daut: "Then one of them", eena von dee, hee sach doa, waut doa passieren deed. See gonen deed. Hee woat jeheelt. Daut sajcht, eena von dee sach daut. Aule 10 worden daut han jeseenen un jespäat. Un worden daut jewiss han, daut see ver dän Priesta gonen, verhäa aul, daut de Priesta an woat sajen, daut see sent rein, wäajen see weeten daut, see kjennen daut selfst seenen, nich? See bruckten nich, soo aus see gonen deeden, un wan see äare Uagen han opjehaut, soo aus dis eena haud, dee kunnen aul weeten, daut see sent rein, see sent jeheelt. Un see woaren bloos noch no dän Priesta gonen, de Priesta woat an daut bloos noch sajen, soo daut see kjennen trigj no äare Famieljes un trigj en Darp nenn, wäajen see han daut jekjräajen un de Priesta haft nu jesajcht, see sellen rein sennen. Oba daut sajcht eena von dee, eena von dee 10. Hee dreid sikj om. Un hee jinkj trigj un funk Jesus. Nu, wan eena daut läsen deit, dan wundat eena sikj, bloos eena? Aule 10, soo to sajen, kjenn wie sajen, see wieren oppem Stoawbad. See hauden kjeene Hopninj. See kjrieejen eene tweede Chance, soo aus Willy latst von räd, toom Läwen han. Gaunz jeheelt. Oba eena von 10, eena von 10 dreid om un priest Gott un kjemt trigj no Jesus, schmitt sikj han ver Jesus. Daut sajcht hia met een loud voice, soo lud. Un Dank. Jesus sajcht, giving thanks. He fell in front of Jesus' feet, giving thanks. And then the text goes on. De Tekst sajcht ons hia, daut wia de Samarita. Daut sajcht hia nich krakjt, waut de aundre wieren, oba mieeschte Bibelliera wudden sajen, daut de aundre, daut wieren Juden. Juden, dee von Gott siene Menschen, siene utjewälde Menschen, un waut de Gott wudden emma aunbäden, daut wieren dee, waut de veleicht von vondoag dän Dach, dee waut enne Kjoakj foaren doonen. Un de Samarita, somebody, waut doa nich wia, oba daut es dee, waut doa dankboa es. Daut es dee, waut daut seenen kaun, waut doa passieet es. Kaun daut nich halpen, oba no Gott gonen, trigj no Jesus gonen, Gott Dank sajen, un lud sennen doaräwa, un Jesus Dankscheen sajen. Daut es soon kjlienet Dinkj, nich? Dankscheen. En onse Kultua, soo aus wie nu vondoag läwen, dankboa sennen un Dankscheen sajen, daut es een polite Dinkj, nich? Wie lieren onse Kjinja daut. Wan wie bie Grootelren sent un wan dee han Äten reed jemoakt, wan wie jejäten han, dan lia wie onse Kjinja von gaunz kjlien aun: Waut sajchst du noch? Waut woat Grootpapa sajen? Waut woat Grootmama sajen? Dankscheen, nich? Wie velangen daut von an, daut see lieren een appropriate, I guess, een Dankscheen sajen, wan something an jejäft es. Dis een Maun, dee kunn daut seenen. Daut wia nich bloos, wäajen hee daut deed, wäajen siene Elren hauden am jesajcht, daut hee daut sull doonen. Daut wia nich, daut hee daut bloos deed, because am wort jelieet enne Kjoakj, daut hee sull daut doonen. Dit kjeem von gaunz hia bennen. Wäajen eene Erfoarunk, waut hee jehaut haud met Jesus. Un hee es dankboa doafäa. Un ekj sach latst something, waut een bät dit wudd veleicht jeloten han. En miene Office, wua ekj bie de Oabeit sitten doo, doa äwa dän Gank, dus no eene Office, dus een von de Wieets doa bennen. Un doa wia een Oabeida bennen, un see vetalden von Oabeit. Un aus de Oabeida doa rutgonen deed, wua de Wieet am nich seenen kunn, ekj kunn am doa noch seenen. Un hee jinkj doa, un hoola stell, jinkj doa trigj, oh, jinkj doa wada wieda. Un dan jinkj hee, now, it's like, sach soo, wia am sea schwierich to trigj nengonen. Dan äwa hieed ekj daut, weetst waut hee to dän säd? Dankscheen fa mien Deadbäden, fa mien Deadbäden. Dinja aunfangen to bätren. Dan jinkj daut rut un wada wajch. Un met daut hab ekj veleicht metfaulen, nich? Sometimes weet wie bloos, wie sellen Dankscheen sajen to somewhere. Oba, man, es nich, no, waut woat ekj jleewen? Saul ekj ooda saul ekj nich? Dis Maun hia, haft hee sikj daut veleicht jesult ooda saul ekj nich? Saj ekj nich. Oba een Dinkj, waut ekj saj, daut hee wia lud met daut. Hee haft nuscht aun rom, waut de aundre Menschen wudden jedocht han. Un veleicht es hee noch mau veleicht lud jewast, daut de aundre nich daut sullen hieren. Wäa weet. Oba wan Lukas haft dit oppjeschräwen, un wan hee doa sajcht, daut hee wia lud, doa es eene Uasoak fa. Daut es nich bloos Vedaumtheit, daut daut hia sajcht, daut hee wia lud wäajen daut. Oba daut jeft ons een Bilt, nich? Waut daut nu loten deit, wan somebody eene Dankboarkjeit haft, dankboa es, waut doa von bennen kjemt, waut doa nich bloos von buten es toopjestalt, waut doa schmock loten deit. Dit wia nich toom schmock loten. Dit wia toom Gott Dankscheen sajen fa daut niee Läwen, waut hee jekjräajen haud. Fa daut second chance, waut hee jekjräajen haud fa daut Läwen. Un Jesus siene Auntwuat en Varsch 17, waut wie doa seenen, daut jeft ons een Bilt, woo Jesus sikj wäajen dit feelen deed. Hee fruach am: Wieren nich 10, waut doa jeheelt worden? Wieren nich 10, waut doa jereinicht worden? Wua sent dee näajen? Daut es Jesus siene Froag. Wua sent dee? Haft sest kjeena trigjjekomen toom Gott priesen? Dan sajcht Jesus, en Jesus siene Wieed hia noch wada: Oba de Foreigner, de Samarita, de Weltmensch, woo wie kjennen soo sajen, daut es dee, waut Jesus hia sajcht, trigjkjemt. Jesus siene Auntwuat hia, daut sajcht ons soo väl, daut Jesus, hee well han, daut Menschen komen Dankscheen sajen fa waut dee kjrieen von am un von Gott. Daut es something Jesus velangt, un hee well han, daut wie sellen doonen, dankboa sennen fa Gott, fa waut Gott ons jejäft haft un waut hee derch Jesus fa ons jedonen haft. Wie kjennen hia uk seenen, daut Jesus haft am trurich jemoakt. Wie kjennen hia seenen, daut soo aus hee daut sajcht, daut hee es trurich, daut doa mau bloos eena trigjkjemt von aul dee 10. Wie aus Menschen wudden veleicht sea empfindlich sennen, nich? Von wie wudden een sea grootet Gift, un wie kjennen de Menschen nich soo heelen, soo aus Jesus deed, wie sent nich Jesus, oba let's say, wie deeden een sea grootet Jeschenkj to 10 Menschen jäwen. Oba mau eena von dee, dee daut aunnämen met Dankboarkjeit, un de aundre, dee jinjen bloos auf un wieren wajch. Wie wudden veleicht sea empfindlich sennen, un tweede äwa, oba soo daut sajcht ons soo väl, daut Jesus, daut deit am wee un hee es trurich doaräwa, daut von Menschen, wan wie aus Menschen, in this case, uk wan de aundre nich trigjkjeemen un Dankscheen sajen deeden. Varsch 19, de latste Varsch en dän Tekst, un daut sajcht: Dan säd hee to am: Sto opp un go dienen Wajch, dien Gloowen haft die jeheelt. Your faith has made you well, sajcht et. Soo, dis eena, waut doa trigjkjeem no Jesus, hee kjrieech nu noch mea von Jesus. Hee fruach nu nich mea. Hee kunn bloos Dankscheen sajen. Oba Jesus sajcht nu: Sto opp, dien Gloowen haft die jeheelt, un go aun dienen Wajch. Soo, hee kjrieech en dän Wajch noch eene Blessing doaräwa. Un waut mie fuaz toom Kopp kjeem es, deed Jesus hia nu de Oabeit fa dän Priesta aul? Hee schekjt am trigj no dän Priesta, un de Priesta saul sajen, es hee rein ooda nich. Oba hee deed, aule 10 wieren jehuarsom to Jesus. Aule 10 deeden, waut Jesus säd, see sullen doonen. Oba eena von dee jinkj trigj no Jesus, daut hee Jesus jäajen daut kjeem, waut Jesus jesajcht haud, nä, oba hee kjeem bloos trigj toom Jesus Dankscheen sajen, hee haud dän gaunzen Plon jehaut, toom trigj no dän Priesta gonen, oba Jesus sajcht: Dien Gloowen haft die rein jemoakt, du best rein. Soo, Jesus deed soo een Wajch de Oabeit hia, ekj hab soo seenen, fa dän Priesta. Un hee jeft disen Maun noch eene Blessing, eene Säajnunk, un nant am rein un sajcht, hee kaun aufgonen, daut sien Gloowen haft am foadich jemoakt. Soo, un väle Schriewa un Bibelliera wudden sajen, daut dis Maun hia, dee kjrieech eene jeistelje Säajnunk äwa noch, waut de aundre hauden doa aule de physical Heilunk jekjräajen. Oba dis Maun hia kjrieech väl mea nu noch, wan hee kjeem Dankscheen sajen. Bloos wan daut Jesus, na, waut ekj wies ons hia, wua Jesus, dee deed Säajnunk jäwen äwa, wan Menschen dankboa sent, waut wie kjrieen doonen, waut wie nich mol noch froagen doonen. Un daut es, waut wie hia seenen. Soo, daut soo wiet es onse Bibeltext vondoag jeit. Un daut es eene sea oppfaulende Jeschicht. Un daut es leicht to kjikjen no han un to froagen, oba wuarom wudden de aundre nich trigjkomen? Un ekj wudd jleewen, wan daut to eenem passieet, wia eena wudd, nich? Oba dan soo, wan wie wieda doa nenn kjikjen un wieda froagen, oba wua wia opp iernst? Wudd ekj de eena sennen, de Samarita? Ooda wudd ekj met de aundre näajen toop sennen? Wäa sent wie? Un woo kjenn wie dolla soo aus de Samarita sennen en dise Jeschicht un weinja soo aus de näajen, waut nich dankboa wieren fa waut see kjrieejen? Ekj well hia eene kjliene Jeschicht vetalen von dis Matthew Henry. Väle von junt woaren veleicht von dän jehieet haben, daut dee haft väl Bibel Commentary jeschräwen, de Unjasatunk un de Commentary. Un en siene Diary, wua hee daut nenn schreef, I guess von siene Doag, un wua Dinja gonen deeden, doa haud hee soo dise Note nenjeschräwen, wäajen am siene Jelttausch mol wia fuatjestolen. Un woo hee doa dankboa, noch äwa daut kunn dankboa sennen. Soo, ekj funk daut mea interessaunt, oba hee sajcht, es dit, soo dit es wua hee dankboa fa wia. Hee sajcht, ieeschtens, daut see am noch never ea dit, noch never ea bestält hauden. Soo, see hauden am siene Jelttausch fuatjestolen, soo sajcht, daut ieeschte Dinkj, waut hee dankboa fa es, es daut see noch never ea hauden, daut dit nu daut ieeschte Mol es. Daut tweede sajcht hee, daut dee am siene Jelttausch jenomen hauden. Oh jo, see hauden am, even though daut see am siene Jelttausch jenomen hauden, dee hauden oba nich am sien Läwen jenomen. Hee wia dankboa fa daut. Un am sien Läwen, am läwen jeloten, am nich wee jedonen, hauden bloos siene Jelttausch jenomen. Daut dredde sajcht hee, daut hee es dankboa wäajen de, even though daut dee aules jenomen hauden, doa wia nich väl bie jewast. Un daut latste sajcht hee, daut hee es dankboa, daut hee nich dee es, waut jestolen haft, oba daut hee dee es, von wäm see jestolen haben. Hee wudd leewa dee sennen, von wäm see stälen deeden, aus de Stäla sennen. Un ekj wudd, I don't know, ekj wudd nich äwa soo daut jedocht haben. See denkjen eefach nich aun Dinja, nich? Wie läwen bloos, un wie sent soo leicht, wie finjen nich väl Dinja, om wie dankboa sennen. Oba ekj funk daut interessaunt, waut dis Maun von Gott es, daut dän Wajch no kjikjen deed un funk no Wajch, om noch dankboa sennen, even something to am passieet wia, waut nich soo fein wia. Soo de Froag, woo kjenn wie dolla dankboa sennen? Doa sent väle veschiedne Wäaj. Wan du jeist dise Doag een bät noseenen, doa sent bloos Menschen, dee sajen, doo dit, doo jant, un dit un daut, om dankboa sennen. Oba aus ekj studieren deed, ekj kjeem äwa some Dinja, waut mie opp iernst muaken denkjen. Daut es de Jedanke, daut Dankboarunk es nich bloos something, waut wie feelen doonen, oba daut es mea aus daut. Dankboa sennen saul mea sennen aus bloos something, waut wie feelen doonen. Ooda something, waut wie doonen. Wäajen, wan et bloos eene Feelunk es, dan, wan Dinja sea schwoa gonen, dan es et nich soo leicht, dankboa to sennen. Un wan et something es, waut wie bloos doonen, wäajen some aundre sajen, wie sellen daut doonen, dan felt daut uk schwoa. Un een Dinkj, waut ekj een kjlien bät von lieren deed un äwakomen deed, es en de Japanese, dee haben een Dinkj, waut dee äwen doonen. Daut es de Froagen fa veschiedne Dinja, un kaun uk halpen met, woo see dankboa sent. Un daut een Dinkj, waut see doonen, es see froagen, woo haft somewhere, een Mensch, dän Nomen aun, un froagen see, woo haft dis jemaunt mie jesäajent? Soo, wan wie hia äwa denkjen, fa wäm sent wie dankboa, wie veleicht, un waut es nich mea oajch, oba wie nämen opp onse Famieljes, Frind un Menschen, waut wie goot kjanen, waut wie väl dankboa fa sent. Oba wan du nu de Froag froagen deist, wäa haft mie jesäajent, ooda woo haft somebody mie jesäajent, dan komen opp eemol Menschen opp de List opp, waut wie dankboa fa komen, waut wie ea never wudden bowen haben. Un bloos een Biespel es, wie hauden hia ons kjlienet Baby hia gaunz kort. Un wie kjrieen väle Menschen brochten ons Äten, daut es de Food List. Un wie kjrieen Menschen, un doa kjeemen Menschen, waut nich mol opp de List bowen wieren, dee brochten ons Äten. Soo, wan ekj de Froag nu froag, daut wäa haft mie jesäajent vondoag ooda dise Wäakj, dan opp eemol sent doa dee Menschen bowen, waut doa aundasch nich von bowen sent, wäajen dee haben ons jesäajent met Äten brinjen. Ooda dee haben ons jesäajent met irjent waut aundret. Un woo deit de Natua ons säajnen? Daut es een Dinkj, waut dee uk froagen doonen. Dan, wie deeden dit met Thanksgiving, met de Kjinja toop, een kjlien bät vescheenjen gonen, Dinja oppschriewen. Daut es interessaunt, waut eena deit, wan dan Kjinja wieren dankboa fa Grandma un Grandpa's äare Malkjko. Woo sent wie jesäajent worden von Grandma un Grandpa un äare Malkjko? Wie kjrieen onse scheene Malkj von doa. Wie kjrieen onse scheene Kjees von doa. Wie kjrieen onse scheene Joghurt von doa. Un de List jeit wieda un wieda un wieda. Waut ekj proow met dit aula to sajen es, ons Läwen un wie aus Menschen, wie sent aufhenjich aun aundre Menschen un aun Gott. Ieeschtens aun Gott un dan aundre Menschen. Wie sent Menschen, waut doa nämen doonen un nämen doonen, un wie sellen uk jäwen. Daut es waut Menschen doonen. Wie nämen un wie jäwen. Soo aus wan wie jebuaren sent, de kjliene Babys hia nu bie, de kjlandre Kjinja. Dee sent gaunz aufhenjich aun de Elren. Daut de Elren an woaren feeden, kjleeden. Un soo aus see jrata woaren, dan woaren see wieda aun sikj selfst. Wan see met jrata woaren, dan fangen wie aun trigj to jäwen, nich? Wie dan wieda jäwen. Soo, wie nämen un wie jäwen. Un soo, Dankboaschkjeit es, wan wie daut dän Wajch nu kjikjen, dan dankboa kaun väle Dinja meenen, oba daut fangt aun met daut Läwen es ons jejäft worden. Dankscheen, Gott, fa mie Läwen jäwen. Un wan wie wieda gonen, dan näakjste Staup es, Dankscheen to onse Elren. Fa waut see fa ons jedonen haben. Waut aules, waut see ons jejäft haben, aul de Joaren, toom daut wie kunnen oppwaussen. Un dan, daut jeit wieda un wieda un wieda, un dan fangt Dankboakjeit komen. Un dan Dankscheen fa daut, de second chances, daut Gott, Jesus, sien Läwen oppjäwen deed, daut wie kunnen nieet Läwen haben. Daut hee kjeem fa de Sind stoawen un aule Sind wajchnämen, soo daut wie kunnen rein jemoakt woaren. Krakjt soo aus dise Mana, waut dise skin disease hauden. Dee hauden kjeena, waut an halpen kunn. Wie haben kjeena, waut ons halpen kaun, buta Jesus, met onse Sind. Hee es de eensja en de aule Welt un aule Tiet, von Aunfank bat Enj. Hee es de eensja, waut ons kaun Heilunk jäwen von onse Sind. Waut onse Sind kaun wajchnämen, ons kaun gaunz rein moaken, ons nieet Läwen jäwen. Dän tweeden Chance jäwen. Jesus es dee. Een aundra Bibelliera, un hee sajcht, daut es dit, ekj wull daut soo äwa to sajen. Hee sajcht, Jnod un gratitude, soo Dankboaschkjeit un Jnod, hee sajcht, dee gonen toop, soo aus Himmel un Ieed toop sikj gonen. Dee gonen toop, soo aus lightning and thunder, nich? Wan daut jewittren deit, wan daut lichten deit, doa kjemt thunder hinjaraun. Dee komen emma toop. Un hee sajcht, daut, woo Jnod un Dankboaschkjeit toop gonen. Jnod kjemt, Dankboaschkjeit mott hinjaraun komen. Wan wie haben daut tweede Jeburt erfoaren, wan wie sent Jesus haben met daut am toop sennen, wie daut nieet Läwen haben, dan kjemt Jnod, daut es waut hee ons jejäft haft, un Dankboaschkjeit kjemt doahinja, wäajen daut es waut wie am schuldich sent, un wie kjennen nich halpen onen daut, wäajen daut es Poat von wäa wie sent. Wie kjennen de Dinja nich uteneen doonen. Soo, ekj hop daut halpt een bät, un ekj hop daut halpt ons toom Bewusstsein, woo väl ons jejäft es. Wie brucken nich no de Dinja kjikjen, waut wie haben, un woo väl Dinja wie haben, toom seenen, woo dankboa wie sent. Wan wie onse Uagen kjennen dreien no Gott. Daut es eejentlich waut dit deit met dise Froagen, woo haft somewhere ons mol jesäajent, dan doo wie de Uagen von ons raufnämen un no dän aundren Menschen aun. Un daut jeit dan fuaz wieda, wan wie daut tus deeden, un Gott es hia nich mank, soo ekj deed een kjlien bät opp Papia opp fa onse Kjinja, von Menschen un de Natua un Dinja, waut wie erfoaren hauden. Un daut dieed een kjlien Stootje un opp eemol, but Daddy, where's the spot, ooda wua es de Poat, wua ekj kaun Gott hanschriewen? Daut kjeem von selfst. Soo aus see oppschriewen doonen fa aul de Jesäajnungen, waut wie haben en de Welt, woo Menschen ons jesäajent haben, woo de Natua ons jesäajent haft, dan opp eemol, woo kaun ekj Gott haben, daut ekj am kaun dankboa sennen, right? Daut kjemt un daut halpt, wan wie onse Uagen von ons raufnämen un no de aundre nopp, von wua daut komen deit, daut jeit fuaz wieda no wua Gott, wan Gott es, dee ons Odem jäwen deit, de Minut Gott de Odem wajchnemt, dan sent wie foadich. Soo, woa wie aula toop Gott Dank sajen fa wäa hee es un waut hee fa ons jedonen haft. Woa wie noch bäden. Dankscheen, Gott, fa wäa du best. Dankscheen fa diene Jnod fa ons. Un ekj well froagen no Vejäwnis. Wiels ekj weet, daut wie aus Menschen, wie sent lang nich dankboa jenuach fa waut du fa ons jedonen hast. Ekj well bäden, daut du ons woascht vejäwen doafäa un ons woascht niee Uagen jäwen, daut wie kjennen seenen, woo groot du best, woo fein du best, waut du ons aules jejäft hast, daut wie woaren kjennen met true Hoaten sajen: Dankscheen fa waut du fa ons jedonen hast. Un dankscheen, Jesus, fa aun een Kjriez jestorwen, soo daut wie kjennen een nieet Läwen erfoaren. Un dankscheen fa ons wada daut second chance jäwen, daut wie kjennen fresch aunfangen un fa die läwen un die de Jnod, die aul de Worship jäwen un dän Pries jäwen fa waut du jedonen hast fa ons. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Dankscheen, John, fa de Bootschoft. Ekj jleew, wie sent aula jesäajent doaderch vondoag. Un ekj sie een bät nieschierich, ekj well uk Henj opphäwen. Wäa es hia vondoag bie, waut doa kjeene Uasoak haft toom dankboa sennen? Daut es met waut ekj mie docht. Wäa es hia bie, waut doa noch niemols een Säajen haft jekjräajen von irjentwäm ooda von Gott, wuafäa wie wudden kjennen dankboa fa sennen? Okay, kjeene Henj komen opp. Ekj weet, daut jie weeten aula, daut jie sent jesäajent, nä? Jie weeten daut aula, jie haben Uasoak toom dankboa sennen. Wanea es daut latste Mol, daut wie haben to Gott Dankscheen jesajcht? Ekj wudd junt een bät Moot toospräakjen dan, wan jie en dise Wäakj nengonen un vondoag, daut näakjste Mol waut jie bäden, dan proow mol eemol to bäden, bloos met Gott danken. Een gaunzet Jebäd, bloos, daut maun bloos Dinja oppnämen, Gott to danken doafäa. Ekj jleew, jie woaren sea, sea väl de List, jie woaren veleicht een poa Stunden doa kjennen sennen un Gott Dankscheen sajen fa soo väl Dinja, waut doa woaren äwa deel komen. Soo, välmol Dankscheen, John. Een poa Announcements fa dise komende Wäakj, daut es eene jeweenelje Wäakj, sitt mie soo, oba daut saj ekj en de Bulletin, Donnadach es wada Thanksgiving Day un wie hauden jrods Thanksgiving Day jehaut, soo, ea jie von de Oabeit aufnämen dan, ooda noch een Thanksgiving Dinner reed moaken dan, dan woa jie veleicht mol nu seenen, aus daut äwahaupt soo es. Just kidding. Care Group es wada Medwäakj. Un dise komende Sindach es een Men's Christmas Breakfast hia bie de Kjoakj. Un doa woaren noch, saj ekj, doa woaren noch mea Details fa komen. Soo, ekj jleew, doa woat veleicht en de Kjoakjengrupp, en de WhatsApp-Grupp ooda somewhere woaren some Details äwa deel komen von doa. Soo, oba dise komende Sindach woat hia Men's Christmas Breakfast sennen. Freestikj. Na jo, sea goot, wie woaren noch toop bäden, dan woa wie lot sennen. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die fa soo väl Säajen, waut wie haben von die jekjräajen, von diene Haunt, fa dienen Säajen schekjen opp ons, daut wie onse Sinden vejäwen haben. Un ekj dank die uk fa jieda eena, waut doa vondoag jekomen es. Ekj dank die fa dise Bootschoft, waut wie haben jekjräajen. Un doa sent dusende Dinja, waut wie wudden kjennen die Dankscheen sajen vondoag. Gott, du weetst jieda eenen sien Hoat hia vondoag. Un ekj bäd, daut du ons wurscht halpen, dise komende Wäakj een sea dankboaret Hoat haben.